Karibu mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa kala wa kelĩ wa kĩlungu kya Amũka, o tondũ nĩũmanyĩthĩtye kana nĩtũũsyokethya nthĩnĩ wa ũkava ũũ wa kelĩ. Kĩlungu kya Amũka nĩkĩendee nĩ ũkunĩkĩli wa mathangũ, na mathangũ aa nĩ ma ũmũnthĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 9, mwei nĩ wa 6, mwaka nĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na mokonĩ makwa nĩ na ĩthangũ ya The Standard. Betty, karibu kĩlungunĩ kya Amũka. Waamũka ata? Naamũkie nesa. Ĩĩ. Naku wamũkie ata? Naamũkie nesa. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, o ta ũu nĩkwatya kĩoko kyaku nĩ kya kwaĩla. Nĩtawa Salta Betty Wambua, nĩthĩa ndiũkũnengelelye maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Haya, tũlike ĩmwe kwa ĩmwe ĩthangũ ya The Standard na maũvoo ũmũnthĩ. Maũvoo ala manengetwe ũito nĩ ĩũlũ wa ĩkoani ya Rigathi Gachagua kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Na ĩndĩ nĩ ĩkoani ĩla judgment kana ũtwi wĩthĩwe wakua vakuvĩ masaa 10, majaji atatũ ma koti wa ĩũlũ mayumya ũtwi, na ĩndĩ vaa mwendonĩ wa saa 3 metha mayĩtĩkĩlana na kũng'uthũlwa kwa Gachagua. Kwoou asu nĩ maũvoo ala manengetwe ũito ĩthangũnĩ ĩno ya The Standard, na maũvoo asu kwa wĩthĩanu nĩ ĩthangũ ya kana na ya katano. Vaa headline maandĩkĩte "Condemned", na ĩndĩ makaandĩka "Unfairly by the executive, legislature and judiciary". Kwoou vaa koti kana The Standard measya kana Gachagua nũnatũmĩkie naĩ nĩ silikalĩ, mbunge, na ĩndĩ na koti. Maũvoo asu nĩngũkũelesya mo kwa wĩthĩanu ĩthangũnĩ ya kana na ya katano ya The Standard. O ta ũu, ũthyũ wa ĩthangũ ya The Daily Nation ũkuĩte maũvoo makonanĩtye na ũneenany'a kana mwamũlo wa koti vau mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩũlũ wa ĩkoani ĩla ĩmũkonetye Rigathi Gachagua ĩũlũ wa kũng'uthũlwa kwake kuma kĩvĩlanĩ. Koti wĩlũlũmĩĩlye kũng'uthũlwa kwake, na ĩndĩ vakanenganwe what he should be doing next, kana matambya ala ũkwĩthĩa ayosa twĩsonga na mbee. Na ĩndĩ maũvoo asu twĩthĩa twĩmalika kĩnthĩnĩ, nthĩnĩ wa page 4 na page 5 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Coincidence, ũmũnthĩ maandĩka maũvoo asu ĩthangũ ya kana na ya katano, both Daily Nation and The Standard. Tũthi na angĩ, yes. Wĩna angĩ? Nona wĩna Ve na angĩ. Yes. Chief Justice wa tene, Maraga. Ĩyo nũnaminie na kũkwatwa nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ kala manatwaĩĩsye kana ũnalikanile nĩ ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, maileana na kũvathũkana kũtilwa kwa kĩtheka kĩmwe kũtũmĩwa ta parking. Kĩla kyasũvĩaa nyamũ sya kĩtheka. Exactly. Kĩo kya Nairobi National Park. Maũvoo asu me page 6 ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Ĩthangũnĩ ya katatũ yu ya The Standard vena maũvoo meũkonia mbunge syelĩ, mbunge ya Senate na mbunge ya nene, ĩndĩ nĩ ĩũlũ wa mbesa ila itwawa nthĩnĩ wa counties. Na yu mũsyaĩĩsya Betty, nĩ kana ayumbe nĩmendekethya wĩsaĩthĩa silikalĩ sya county nĩsyavathĩwa silingi bilioni 420 nthĩnĩ wa budget ya 2026-2027, na ĩndĩ nayo mbunge ya Senate yendekethya wĩsaĩthĩa silikalĩ sya county nĩsyavathĩwa silingi bilioni 454. Kũu mbunge ya Senate nĩyo kwenda mbesa mbingĩ ithi nthĩnĩ wa silikalĩ sya county. County. Nayo mbunge nene yasya yĩe mbesa isu iyoneka. Kũu vena ngusanĩsyo isu. Nayo ĩla ĩtawa Council of Governors, kana nzama ya magavana, ĩla ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo, gavana wa Wajir, Abdullahi Ahmed, nayo yendekethya wĩsaĩthĩa silikalĩ sya county nĩsyavathĩwa silingi bilioni 534.96. Kũu ngusanĩsyo isu siendee, budget lilikana ĩsomawa mũthyanĩ wa mwei ũũ, mwei ũũ ũkĩte ũthela nĩw'o budget ĩsomawa. Na yu nĩtweteele tũmanye ĩ mesa ĩw'ana ata ĩũlũ wa ilovia ila syũthi nthĩnĩ wa silikalĩ sya county. Maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya nyanya ya The Daily Nation. Revenue talks hit snag as MPs offer counties 425 billion. 425, eh? Yes, 425. Aha, na ĩndĩ lilikana kana vau mbeenĩ nĩ kana mbunge ya katĩ nĩneethĩĩte yongelangĩte kĩmanza kya ilovia isu kuma silingi bilioni 420 nginya silingi bilioni 425, nayo ya Senate ĩkethĩwa oyu ĩnenganĩte silingi bilioni 440, vala vau mbeenĩ inaĩ 443 billion. Yes. Na ĩndĩ ngusanĩsyo isu siendee kũtwaĩw'a nĩ kana tũmanye i mbunge sya kaunti kana kaunti syĩnengwa allocation ya mbesa siana ata. Ĩĩ. Aya, tũsome na mbee yu maũvoo ala menengetwe ũito ĩũlũ wa Rigathi Gachagua, ĩthangũ ya kana na ya katano. Ĩkwani yĩthĩĩtwe yĩendee, Gachagua nĩwaendie kotinĩ ĩtina wa kũng'uthũlwa amba ũthi nĩ kenda wĩsaĩthya nĩwenda ĩkoani ĩsu yake ĩvetangwe. Vau mbeenĩ yaĩ kwenda ona nginya atũngĩwe kĩvĩlanĩ oka aumya kĩu, asya yu enda ekũletwa compensation. Nĩtwekie maũvoo asu vano. Na yu ĩkoani nĩyĩthukĩĩiw'e na ĩyo majaji atatũ, asili atatũ ma makoani ma koti wa ĩũlũ, ũla nĩ Eric Ogola, Freda Mugambi na Anthony Murima, methĩwe mayumya ũtwi woo. Nĩ ũtwi ũla wĩthĩwa masoma 350 pages. Ũtwi masaa vakuvĩ 10, kuma mwendonĩ wa saa 5 nginya mwendonĩ wa saa 3. Na ĩndĩ mũthya nĩmesĩ umya ũtwi na masya kana metĩkĩlana na kũng'uthũlwa kwa Gachagua, ma upheld, makwatĩlĩĩla kũng'uthũlwa kwa Gachagua. Ĩndĩ ona wĩ o vo, nĩvethĩwe na makũlyo maingĩ nũndũ court nĩwĩthĩwe yasya kana mbunge ya Senate nĩyĩthĩwe yĩtũla mĩao, nĩyĩthĩwe ĩyĩthĩwe kũthokana na rights kana haki sya Gachagua, nũndũ Gachagua lilikana ĩvinda ĩsu nĩweethĩiwe awetekana twawaie na atwawa sivitalĩ, na ndaĩ vo kavindanĩ kala mbunge ya Senate kana ndanewa mwanya. Ndanewa mwanya wa kwĩtetea we mwene, nũndũ masya mawakili make mevo, lakini koti waisye Gachagua aĩle kwĩtha aĩ vo, na mbunge ya Senate ĩla yambie kũũngamya ĩseso ĩsu. Nĩwĩsĩ mbunge ya Senate yakumbatĩlya kĩla mbunge nene yeekĩte. Kũkeka mbunge ya Senate nĩyavalũkilye Gachagua etha e deputy president, lakini nao metĩkĩlana na kĩla na impeachment yake. Kwoou nũnengiwe awards, nĩwĩthĩwa anengwa damages, 50 million, silingi milioni 50, ila syaĩle kwĩkwa nĩ mbunge ya Senate. Ya Senate. Na yu kya kũminũkĩlĩĩlya ĩũlũ wa kĩu kwa ũkuvĩ nĩ kana yu Gachagua ĩtina wa kĩu kyonthe, ti w'o mũthya, koti, ve koti wĩtawa wa appeal, ũla ũtũngaa ĩkoani iko. Kũu Gachagua no waisye kana mawakili make nĩmaisye nĩmeũthi nthĩnĩ wa mbunge, yes, nthĩnĩ wa koti ũsu. Na ĩndĩ yu makavalũka vau, ve koti yu ũla wa ũla mũnene vyũ, Supreme Court, ũla wĩ na ũkũmũ. Kwoou ĩkoani yo nĩtonya ũsonga mbee. Makoani ma siasa ve ũndũ menthaa mailyĩ. Vai, Betty no wĩsa ona ĩkoani ĩno yĩthela ona ku 2028 ũsakũani wavĩta. Yu actually, amwe katĩ wa maũvoo ala nonie menyaĩtw'e mĩtandaonĩ nĩ kana ona kũtw'ĩka kana koti nũlũlũmĩĩlye kũng'uthũlwa kwa Gachagua kuma kĩvĩlanĩ, ĩkoani yĩĩ ĩno, atetei make ma makoani maminie kwasya kana nĩmekũ appeal, kana nĩmeũthi nthĩnĩ wa koti wa appeal, kana koti ũla ũtũngaa makoani iko, nĩ kana it is going to buy a lot of time, ĩyĩsa kũthi ũvikĩa na kũtw'ĩwa. Ĩndĩ vethĩa vena makũlyo ma atĩ, what if Gachagua was unlawfully removed from the court? Nĩsĩ Erastus, from the office. Nĩsĩ Erastus, kaingĩ yu wethukĩĩsya mawakili ma mũndũ wĩ Gachagua, nĩmo vena points ila syo make sense kwatĩanĩa na katiba ka nthĩ ya Kenya. Na mawethukĩĩsya asili aa ma makoani ala metwaĩĩsye kĩkalo kĩu, ona mo vena points ila syoo kĩ katiba syo make sense. Lakini yu vesa ĩthĩa yu nĩ point ĩno ĩmwe katĩ wa grounds ila syonthe inanenganĩtwe. Ĩno ĩmwe ya kwasya kana the Senate did not, ama they violated the rights of the Nĩmaendie kũthokana na haki sya. Au vena mwanya wa kwasya, we cannot now rule out. Kumaanisha lakini yu tũsaĩthana nũndũ nake mũndũ wĩ Professor Kithure Kindiki eweta kana nĩmeatĩĩie mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kana matambya ala maĩlĩtwe mbee wake kwoseleela mwanya wa mũnini wa president. Maisha paĩ vata wa kwĩtha na public participation. Kũu kĩkatiba, Kindiki e sawa ovisinĩ. E sawa ovisinĩ. Ina issue. Na maisha kana ũtwĩa Senate vaĩ na mathĩna. So, yu wĩna makũlyo. Yu wĩna makũlyo makanamba kumĩla. Yu matona kwa upheld ata kana matona kwatĩlĩĩla ata ĩla vaĩ na mathĩna. Kĩu nĩ kĩko, kĩu nĩ kĩndũ mawakili ma Gachagua matongoew'e nĩ akina Njeri Maina na akina Senator Manzo, akina Ndengwa Njiru na ala angĩ, na Senior Counsel Paul Muite. Mokũlany'a. Kũu nĩtweteela tũmanye kĩu kĩsaumya mũthya ata. Yu thĩna ũla wĩvo nĩ kana yu, ethĩwa nĩmeũthi na mbee, o ũndũ maminie kwasya kana nĩmekwĩthĩa mayapili ĩkoani, ila silingi 50 billion syamba kũũngama. Yu mbee yatona kwamba kũlewa. Nũndũ ĩla ĩkoani ĩkavikĩa na kumya kyaũ mũthya, na ĩndĩ maũvoo asu me page 4 na 5. Kana 50 million ĩsu award wa nĩ kenda maybe alea kũthi court of appeal, ose. Nĩsĩ osa, Yetha etĩkĩlana na ũtwi wa High Court. Wa, exactly. Lakini mo nĩmaminie na kũlea, na kwanana nũndũ wa atetei make ma makwani kana mawakili make maminie kũneena. It seems like they're not stepping back. Aya, sawa. Tũsonge na mbee. Na ĩndĩ twĩsyoka ĩtina vanini, nĩ tũikunĩkĩla maũvoo amwe makonetye ũwau wa Ebola, na vala yu amwe katika ala manathakĩtye ũkũlyo kana moleana na kwakwa kwa ĩla kalantini ya kũia awau ma Ebola vaa nthĩ ya Kenya meweta kana nĩmaendee na kũtwaĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kalantini ĩsu kana facility ĩsu ĩla ĩkwakwa kũũya Laikipia Air Base, na meweta kana ĩla movikie ũkwata ũkũsĩ mwĩanĩu wa kana kwakwa kwa kalantini ĩsu nĩkũendee, mekwĩthĩa mbeange maĩka kĩndũ kĩtawa, maĩthi ĩngĩ kotinĩ, nĩ kana makũlye nĩkĩ koti ĩtina wa kumya mwamũlo wa kũũngamw'a kwa kwakwa kwa kalantini ĩsu kũendee, nũndũ meweta kana nĩmanaminie kũtambũka nthĩnĩ wa base ĩsu kana kalantini kĩu. Ĩndĩ menanewa mwanya wa kũlika nthĩnĩ, nĩmanasiwe nĩ maovisaa ma KDF, na kĩtumi nĩ kĩu measya kana nĩmaendee na kũtwaĩsya ũkunĩkĩli. Na measya kana, "If we confirm that they are going on with the construction, then we'll file a contempt of court case." Aya, yu, eka ngũtwae maũvoonĩ o asu ĩthangũnĩ ya mũonza nongelele. Yu, ve visa syĩtawa sya satellite. Na yu ve kambuni ya maũvoo yĩtawa Reuters ya nthĩ sya nza. Yasya kana kwandĩkana na ĩthangũ ĩĩ measya Reuters nĩmonanisye erected tents, kana kwĩna tents siseũvĩtw'e ku base ĩsu, na ngalĩ ikwoneka nthĩnĩ wa facility isu. Kũu kwĩanana na Reuters, nĩ kana nĩ ta vena mũvango wa kũendeesya kwaka kwa that quarantine. Na yu lilikana koti nĩwambie kũũngamya na ĩkoani yĩĩ ĩkethukĩĩw'a matukũ 29, mwei ũno ũtũĩ yu, mwaka wa 2026. Na yu ene nthĩ maku ĩngĩ ũmũnthĩ nĩmatĩsĩte kũtwaĩsya maandamano ĩngĩ kwa savalĩ wa kelĩ. Kũu measya Duale Aden, ũla nĩ minista wa wĩti, ethĩĩtwe aineena naĩ, na eneena syĩndũ ite make sense ĩũlũ wa kũkonia quarantine facility ĩno. Na kya kũminĩĩa nĩ kana kũvikĩa oyu wetĩkana kana silikalĩ ya Kenya yenda silingi bilioni 2.6 sya kwĩyũmbanĩsya ũwau wa Ebola, kethĩwa ũkakinya vaa Kenya. Lilikana, yu vai na kĩko na kĩmwe vaa Kenya. Aya, nayo silikalĩ ya America ĩnenganĩte silingi bilioni 1.7 sya kũtetheesya Kenya kwĩyũmbanĩsya Ebola. Na oyu, nĩkwatĩwe ĩvinda ya corona, nĩwew'aa syĩndũ sya PPE, ila nĩ personal protective equipment, ala makũla mekĩawa, ũsũĩthĩa nĩwesianĩa, wetĩkana vena 1000 ila inenganĩtwe nĩ mũvĩa wa ũiiti nthĩ yonthe, WHO, na ĩndĩ wetĩkana kana isese 23 nĩsyo syũseũvw'a vaa Kenya sya Ebola. Ebola isolation centers to be set up in Kenya, 23 of them. Na ĩndĩ maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya mũonza ya The Standard. Na ĩndĩ twanuma vu nĩ kana minista mũveani wa maũndũ ma ũiiti vaa nthĩ ya Kenya, Aden Duale, kavindanĩ kaa wĩthĩĩtwe aineena o naĩ nũndũ amwe ma ene nthĩ na amwe ma atongoi me kĩvathũkany'o methĩĩtwe mayasya kana he has been carelessly saying things, kana ethĩĩtwe ayumya ndeto syĩ na ũseleke. Nĩ kũneena tu. Kũneena tu, ĩĩ, ate ũthima. Na ĩndĩ nake aineena anaisye kana isese isu ikwakwa sya kũia awau asu ma Ebola ma kũya nthĩ ya America, kana ala mekwĩthĩwa maumw'a kwa DR Congo ma nthĩ ya America metwe vaa. O ta ũu eweta kana sikwĩthĩa sitetheesya kwia Akenya, ona mo ala matonya kwĩthĩwa me exposed ũwaunĩ ũsu wa Ebola. Yes, Duale anaisye e mbungenĩ, nũnaisye kana kĩndũ kya mũthemba epidemic ta ĩno, na you need the consultation. Nũndũ ũnatwĩkanga public participation. Participation. Asya, so andũ amwe meona e very arrogant. Aineena, na wathikĩsya Duale maũneeni make ona ma kwĩtina, ena record ya maũneeni ma mũthemba. So, ndeto amwe ite maũneeni meona minister ũsu ekũna kĩthũi mũno. Tũtiane na isu. Tũsonge na mbee tu. Aya, tũthiĩ. Rivoti ĩnengetwe wĩto vu kwa Daily Nation ya Maraga, mũsili mũnene wa makoani wa tene, Chief Justice David Maraga kwĩyo nĩwĩkĩiwe mbĩnĩ vamwe na ateti angĩ ma maũndũ ma mawĩthyũlũlũko. Kavinda kala metwaisye maandamano mũsyĩnĩ wa Ilovi maileana na kũtilwa kwa kĩlungu kĩmwe kĩla nĩ kya eka 90 kya kĩtheka kya kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, Nairobi National Park. Na ĩndĩ kĩwetekana kana kĩtheka kĩu kĩendoswa wĩsĩthĩa nĩvaseũvwa parking. Lilikana kana Bomas nĩendee na kwaĩlangwa mbeange, ĩtw'ĩke, yĩthe yĩtwa Bomas International Convention Center, nĩendee na kwakwa. Nĩwetekana yu kĩlungu kĩu kĩmwe nĩkĩosa wĩsĩthĩa kyaseũvwa parking ya ngalĩ. Na yu aa nĩmeeleana nakyo, ateo mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ na silikalĩ, ũũ wa KWS, nĩmaendee na ũtetea. Kũu kwĩanana na Maraga na ano angĩ makwatiwe na ala metwaisye maandamano, nĩasya kana ve na mũvango wa kũya kana kũtava kĩtheka kĩu, nĩ kana wĩsĩthĩa nĩkyauna andũ ana. Na nĩkyo kĩtumi matwaisye maandamano, nao volisi mamasiĩa na meekĩa mbĩnĩ Maraga na andũ angĩ. Na ĩndĩ maũvoo asu me ĩthangũnĩ ya 6 ya The Standard. Na ĩndĩ maũvoo asu otou me ĩthangũnĩ ya 6 ya The Daily Nation. Aa mekwandĩka, kwandĩka. Ndamandĩkie vandũ vamwe, nũndũ ndilikana kana meweta kana amwe katĩ wa ala meatĩanĩte nake, kana amwe katĩ wa atetei make ma makwani ma mũndũ ũyũ David Maraga meweta kana orders sya kwĩkĩwa mbĩnĩ kwake syumie from above. Above, ĩũlũ. Ehe. Na kĩtuminĩ kĩu measya kana maimeswa nĩ o mwanya wa kwĩka ata, wa kũtetheesya kana kumya ũneeni woo ĩũlũ wa kĩsanga kĩu. Na meweta kana ĩsu nĩ violation ya nyamũ sya kĩthekanĩ kwosa kĩtheka kĩu ũkĩtw'ĩkĩthya parking ya nyũmba ĩsu kana mwako ũsu wa Bomas. Yes, na yu Betty nĩkwatĩa Maraga no tawe wa mbee mũsili mũnene wa makwani ũthyũmũĩa wĩa kwĩkĩwa mbĩnĩ. Ũla wa yu, the Chief Justice. Aya, tũsonge na mbee, tũendee na kũminũkĩlĩlya ĩthangũ ya 8 ya The Standard, maũvoo meũkonya kĩsomo, na ĩndĩ education crisis worsens, small schools close over student unrest. Na ĩndĩ masukulu kauta nĩmaendee na kũvingwa, kwanza mavingĩtwe maingĩ vyũ. Mũno. Vaa Ũkamba mevo maingĩ vyũ, nĩngũũtavya mo. Na ĩndĩ nĩ kumana na amanyĩw'a kwĩtha mayũlwa nduuthĩ, amwe kũtĩsya kũvĩvya masukulu, angĩ kũvĩvya masukulu. Na yu kwa ngelekany'o, ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, sukulu wa kĩvulan'yo kana mixed wa Kambũsũ, ũla wĩ Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, nũvingiwe ĩtina wa amanyĩw'a kũvĩvya nyũmba ĩmwe ya kũkoma. Nĩ sukulu wa mixed, lakini vethaa na dormitories, nĩmakomaa kw'o. Sukulu wa Kitui School tũnonie amanyĩw'a menũka, Machakos Girls, Kathiani. Kathiani, nĩtwonie Saint Patrick Kĩoni kũya Matũngũlũ ĩyo menũka. Aya, nĩtwonie Saint Joseph Girls, nayo yetha yĩvingwa ĩla ĩkũya Kibwezi, Ũkĩa Girls, onamo amanyĩw'a nĩmatũmiwe mũsyĩ. Na ĩndĩ ĩno ya Saint Joseph's, mũmanyĩw'a ũmwe akwatĩkanie na kĩlĩvĩtĩ, kũmaanisya me ready kũvĩvya sukulu. Aya, sukulu ĩngĩ wĩthĩiwe amanyĩw'a mayĩnũka na kũvingwa nĩ sukulu wa Kaumoni Boys kũya Makueni, na ĩndĩ sukulu wa Kaloleni onaw'o nĩwĩthĩiwe wavingwa kumana na via wa kana amanyĩw'a nĩmatonya kwĩntha mayenda ũvĩvya sukulu. Vaa masukulu nĩ maingĩ ala angĩ maandĩkĩtwe vaa ma kuma kũndũ kũngĩ, nĩnendaa kwamba kũtavya amwe ala me nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Na ĩndĩ tũa vau Betty nĩ kana kwĩ ĩyo amanyĩw'a atano nĩmavikiwe kotinĩ maikonanw'a na mavĩtyo ma kũvĩvya sukulu wa Magereza Academy kwĩ matukũ 5, na vala vewetekana kana malĩ ya silingi milioni 5 nĩyeethĩiwe yanangwa nĩ mwaki ũla wakwatiwe sukulunĩ ũsu matukũ 5 mwei ũũ, mwei wa katano, nĩ mwei mũvĩtu. Ĩndĩ vai mũmanyĩw'a wavikĩa na kũũmĩa kana kũtiwa nĩ thayũ. Ĩndĩ asu mavikiwe kotinĩ maleana na mavĩtyo asu, na kĩla ũmwe alekwa na bond ya silingi 100,000. Ĩkoani ĩkethĩwa ĩtukũ 1 mwei wa 7. Erastus, ĩkũlyo ĩla ĩendee na kũthyũũka kana ĩla ĩtetheeswa kwata ũsũngĩo nĩ nĩkĩ masukulu ameũvĩvw'a kana nĩkĩ ve na tension ya amanyĩw'a masukulunĩ. Na yu amwe katĩ wa maovisa, kana nĩmete maovisa ma serikali ala maminie na kumya ũneeni woo ĩũlũ wa mwaki ũsu, nĩmaminie na kwasya kantini ila syĩ masukulunĩ ivikĩte na kũvingwa nĩ kana amanyĩw'a meke kũkwata mwanya wa kũthooa ilivĩtĩ. Na yu nĩwĩsĩ yu kĩndũ kĩu nĩ kya kũthothea yu. Maithoa kantini. Maithoa kantini. Nũndũ yu ndikwona kana ve kantini ĩtesaa kĩlivĩtĩ kate ya kana ka sukulu. Syana isu imanthaa ũndũ syũlikya kĩlivĩtĩ. Ona no ithooe kwĩsĩla wĩonĩ. Na yu kĩndũ kĩla kĩthũku nĩ kana ethĩa kantini nĩsyũvikĩa na kũvingwa, kĩndũ kyu kĩthĩa kyaninĩthya yu tension ĩla ĩthĩtwe vo, kana ĩvyũvi yingĩ ĩla ĩthĩtwe ĩkũsiwa masukulunĩ. Ti ũsũngĩo. Actually, nĩ Kĩla kĩĩka ĩla ĩtawa kũmba mwaki mauta. Ĩ, na yu Betty, kwoou ve ala manendaa i boarding ivetangwe. Nĩwĩsĩ sukulu sya boarding syavetangwa. Na ĩyo mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra aisye ĩsu ti w'o ũsũngĩo. Na o ĩngĩ aisye kana thĩna mũnene ti masukulu, ti ũngamĩi wa masukulu, nĩ mĩeele ya syana, na nĩngũkwatĩanĩa nake. Syana matukũ aa, Betty, ũndũ wasomaa, nũlilikana ũndũ twasomaa ĩvinda yaku ĩtina, nũndũ nyie naku twĩ ona tũmyaka twĩ o vandũ. Wasisya matukũ aa ũndũ kũũsomwa, ũndũ amanyĩw'a mĩtuo yoo na ĩvindanĩ ĩsu, wesaa ĩthĩa yu ĩvinda ĩsu kwanza yu kwaĩ kĩvokoo, na ona mĩsyĩ mĩeele, wesaa ĩthĩa mũsyai nĩ very strict. Matukũ aa asyai, mũsyai we nĩwatwaa mwana boarding, Erastus, wake. Before tume vau, ĩkũlyo ĩno ya vala thĩna ũsu w'onthe umĩte, ti ya mĩeele ĩyoka. Nĩ syĩndũ mbingĩ ila sikũka nasyo. Kana kaku no wĩthĩe weete kana kaku nesa. Na kauma vaa kathi ũkomana na syana ingĩ itembee nesa. Now, ĩĩ nĩ responsibility ya kĩla mũndũ. Kuma mũsyai, kwĩsĩla mwalimũ, kwĩsĩla stakeholders ala angĩ makonetye ma kĩsomo, na kana keene. Kana o ũndũ wamina kwasya nĩ mĩeele, kana ve kana kokaa kakeewa nesa. Most children mũkaa ũkethĩa mo mesaa kwanangĩka baadaye. Na nĩyo kĩtumi wonaa amwe it was a meme ya kwasya atĩ, tabia mbaya zenye niko nazo ni mimi nimejitafutia, kulelewa nimelelewa vizuri. Na twĩ vau kwa nthĩnĩ wa boarding schools. Kwasya kana boarding schools ivikĩe na kũvingwa, kana ivetangwe. Abolished. Ndikwona ta iw'o ũsũngĩo nĩ kwĩthĩa yu boarding schools isu nitetheesya imwe katĩ wa syana ila maybe syĩsĩlĩte maũnya mao na sikeka kwĩthĩa syĩ rescued katĩ wa masukulu ma boarding. Ve syana ingĩ ite makwoo, na yu i boarding schools nĩtasyo syĩthĩaa mĩsyĩ yoo. Ve syana ingĩ ndiwa. Ngoja. Na yu, are the boarding schools doing more good or harm? You know, it is not all the schools, Erastus. Si zote. Lakini ũnaona sukulu ĩmwe, Betty, wetha na kĩko kya kũvya sukulu, yu nũkwona yu masukulu maingĩ. Yes. Ona ũmũnthĩ nũtonya kwĩw'a ĩngĩ ĩvingiwe. Now, what we need to do, syana ikavangiwe mĩao itakonetw'e. Wahusishwe kwa decisions. Betty, ĩla wasomaa nĩwetawa ũkewa ĩ. Syana sya matukũ aa ti ngũma na sya tene, Erastus. Nĩwona yu mĩeele ĩna mathĩna we. Ti mĩeele ĩyoka. Kwĩsangĩa nĩ social media. Kana na social media. Ti mĩeele ĩyoka, nĩ ĩvinda ũndũ ĩvĩndũkĩte ĩkekala. Ĩvinda ya tene tũyaĩ na exposure ya kwasya ĩ, syana nĩsyĩsĩ kĩna na kĩna. Syana sya matukũ aa syĩsĩ mũno, na ti aĩ nĩkwĩthĩa syeekĩte kĩũla, nĩ exposure ĩla ĩvo ya maũndũ digital, ĩsu ĩvo social media, ũtondũ wamina kwasya, na ũndũ ĩvinda yĩilyĩ. Si kama kitambo. Ve mĩao ĩmwe ũtonya nenga syana ii sikalea. Na nĩyo kĩtumi for some reasons kĩvoko kyaumisw'e. Na oyu ndiũkenga kana kĩvoko nĩkyũvikie na kũtũngwa sukulu. That's a lie. Yu kĩsa ũtũngwa kĩvoko. Na yu PS Bitok anaisye o taku. PS Bitok Julius no wa kĩsomo. Na anaisye kana amanyĩw'a makomwe. Na principals mete amanyĩw'a. Maneene namo. Kwetha na debate, ndinatĩĩe ũneenany'a ũsu mũno. Kwa zaidi ya kwanza kĩndũ kĩu nĩ kya aingĩ nĩmaleana nakyo. Nũndũ measya, kũu kavinda kala mũkwenda kwĩtha na mũtiani, aĩ mũketaa syana mũkamũkũlya, "Mai, mwenda twĩke mũtiani ĩndĩ?" Mona mũtiani ũsu tũkeke. No, it is not in that sense, Erastus. Ona ũmũnthĩ kana kala ka mũsyai, kana mũsyai ũsyaĩsye ũyu, mĩeele ũla tũteaa syana tene, tondũ amina kwasya nĩ tofauti ũmũnthĩ. Syana sya matukũ aa ona iendaa ũkonwa. Syendaa you talk to them. Na nĩyo kĩtumi ũkwona syana sya matukũ aa yu, kana kau ĩla kakosa, kenda ũkaneenie vatilu wa kũkapunish. Na mwaneenany'a mũyeleanwa. Aya. Wamina ũkapunish, nĩkovĩtũkana. Na nĩyo kĩtumi ngũkwĩa ĩ, it is very right kwasya kana ii syana ikomie nthĩnĩ wa ũneenany'a ũla wĩvo wa kũmanya ĩ, mo masukulu methĩiwe nũndũ wa kyaũ. Na ii syana sya matukũ aa ti ila syasya, "Usinishautĩe." Talk pole pole, nitasikia mama. Masaa merĩ wavela mbiti nĩ wavela. Lakini ĩno nĩ ripoti ya mwisho ya page 14, ĩno nĩ ya makũmbĩ, ĩkũmbĩ ya fertilizer, kana mbolea, nĩminie na kũnengane mĩvuko 400,000 ya fertilizer kwĩ aĩmi kũũ ĩlembetanĩ ya North Rift, na nĩ ĩtina wa maandamano ala matwaiwe nĩ aĩmi kũu memantha kana mekũlya mavikĩe na kũnengwa kana kũnewa mbolea ĩsu, kavindanĩ kaa mendee na kwĩyũmbanĩsya ĩngĩ. kũmbany'a mĩũnda yoo ĩvindanĩ yũkĩte, na serikali kumya ĩkũmbĩnĩ ĩmwe ĩla ĩkũu, kana ĩkũmbĩ ĩla iĩte fertilizer syamina na kũnengane mĩvuko 100,000 ya fertilizer kwĩ aĩmi ala methĩĩtwe maitwaĩsya maandamano. Ĩthangũ 10 kwa mĩtũkĩ ya The Standard nĩ maũvoo meũkonĩa siasa. Why Ruto and Laizer are desperate to have Uhuru out of 2027 game plan. Nĩkĩ Ruto president na atei make matekwenda Uhuru ayĩtha ayĩkonĩa na siasa vyũ sya 2027? Nũndũ Uhuru na Ruto maumanĩtye o savalĩ ndaasa kuma 2013, lilikana mene ĩkoani ya ICC, mamina ĩsu 2017, 2013 masinda, 2017 masinda, na moka kũemana 2022. Kwoou mena via measya kana Uhuru bado eo na ũatĩĩi na nũtonya kwĩthĩwa aimatatiza mũno. O ĩngĩ, vatonya na kwĩtha na ũatĩĩi, ena ilovia na akakwatana na ama ũlei, etha vetha ve mũisyo mũno wa President Ruto, ndoto yake ya two term kwĩtha ĩyĩanĩa. Kwoou mena via mũnene mũno ĩũlũ wa Uhuru kwĩkonĩa na siasa sya 2027. Ĩthangũ ya 10 ya The Standard vena maũvoo asu. Na ĩndĩ tũmine yu Betty. Katuni ke ĩthangũnĩ ya 17 ya The Daily Nation konanĩtye mũmwe andĩkĩtwe High Court, na ĩndĩ vaa ũtee vakoonany'a andũ elĩ ala mathiana ũmwe tene mũnini wa president oyu, Professor Kithure Kindiki, na mũndũ wĩ Rigathi Gachagua, kĩla mũndũ akwete ĩthangũ yake ĩkwasya deputy president, na ĩndĩ wasyo kuma nthĩnĩ ũla mũomo wonanĩtye High Court waĩtye, "Kindiki it is." Na yu Kindiki nake wĩyoosye aandĩka social media, "It is okay." After kĩu kya Gachagua. Nĩtwara sasa kĩthũku wa Nzomo, nĩngũsyokethya ĩtina wa ndatĩka, nĩsyokethya saa 2 nye nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe vala tũkwĩtha na MCA mũsakũe wodinĩ ya kwa Vonza Yatta, kauntinĩ ya Kitui, ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũndũ kaunti ya Kitui ĩendee na mbunge ya kaunti ya Kitui. Nĩtwenda tũsie maũndũ ma budget mailye ata nũndũ nĩmanambie ũleana na kĩu kuma kwĩ ũkava wa executive. Nenda tũmanye maũndũ kauta meũkonia kĩu vamwe na maũndũ aa ma Gachagua na angĩ ala maendee vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Ĩndĩ kwa oyu nauma vano, twathũkĩa andũ ma radio timu ya Salucha ĩtwaĩsye kĩlungu kĩla matwaĩsye ngalĩkonĩ ĩsu, nakwa ndisyokethya saa 2. Sasha. Nĩtawa Salcha Betty Wambua, tinda nesa.